Nongkho like an babe sok pai an babe an nong hap sai man nai nge tak sok pai jak malik ki sana sini kok ya kita mung khago Hello everyone, good morning and welcome back to my channel. So guys, tabuk ngagyang ani dol begani kisa town side thang nai jaw tam ni bagi thang jaw no sogi ma pare phunu gane tini ni blog no wilan se pai thak jar logi riu nai tu nang tabuk reading ni pai pai jak an dol phai tongo onek kesang tini satang paya mia ni simi satang paya ani ri rok bang ma sujak tu srali ari kutung rok ke wa khum se kanja gyang tabuk onko uskango waiting for oni wa khum kan man ta gol ni khulogoi ngake phaina purung ganke tas kanda liya man thania phari mani pogoi phaika ingke tabuk ngake khunjo khali hai tokta ok ngangka iko kaisa earring mani rika ma ang guwahati o thangpro pai mani ekbar phano kanjage kho ingke checking khania man kaisa mani kangke amono no kani thangsinai ekes kring ka bai mo emni khai kani skirt by set in tokha color matching hai tokha skirt kan thana yoge ba ingke bo tabuk kana nai amase kaisa clove ka majak i amani clove kre kaisa simisi clove ngangka bono no clove arrange khai kani ma thangsinai jati tam ingke ko clove arrange khai kani na khang bisia tei paikari ni wa khum kani simaya khunju phuni jago nongkho like an bag sok pai ani babe an no hap ma gang to phunukli an room sitara bla ani room bising ngai video khayang ani room missing jak tabogo jaga riksha na singlai nai marksman black marksman adik kaya bisa adik kaya dunia satung bokit phano paya naila siari mang gesang mani no bar sip thidei riksha kai sok phai lai kha SC corporation ukologo thike SC corporation ukologo pai jing dabu bojaga hap mani pore no phunuk nai ta advance thaya pai thak jara logi ri nai khainu gya jat thai mi jat na tabuk ngai sing phai sok pai ka palaro inge palaro tam khaijing na ba tak sungsa sai ko ta jebrunu gabrunu sai man nai inge tak sok pai jak maliki sana singdin chajak inge so sungna chinglai tongai ikon baby se khaijak ne anya do angori pung jak थोड़ा सा कट करना मतलब ज्यादा नहीं लॉन्ग रखना है वो मेरे पास एक फोटो है इसकी तरह कलर किया क्या पहले एक बार किया था tabu inge ko hair wash khaijak tongo be bono ko phaina sikang mo hair wash khai pai ka pohai pono tesa khaina nangon ge ba khaijak ni ma tongka tabu hinge ko hair dry khai tongo be ni ani hingangke markheno muktri phaisuka mobile do phone charge khai tu jakliya beton ki packing tokha game thumang selo hongke ba chu game thung tokha ta ngangke ba tabu hinge ko hair wash khai be busuk dige kisa short khlai tongo gete bo short khainai hepano treatment ni poreo khainai hinge no ko thamani thakana so hair treatment khlainan bagai phai hunio jagao hinge ko tabu ngangke bithi riwi tongo bin bukhlayo tabu khangke ko bithiro phorbai pai thuklobai toni rikha geran khangke khulongnai ta tabu hinke pura selajak ang muktri phaisuka tamin chasnai mobile bo battery krikha tei only 17% je tong shungke video rok bo khaina henai nare bijak pura muktri phaisuka mokol durai jora tongkha 3 hours later charta tamui tongkha tabuk se starting kho singtini nogo thangi sawena ni koita bo bajino tei saiman liya hours later so finally paikha tabukle gang no final look phunukani ko naigi botini bini hair ro nano plastic khaimani no bahai sakha comment khai sanan ta popi nano plastic khaina kha pura bukhnai naithok ngi tongkha hiligi tabu hinge nogo phaisok paika ko kifil prolek chomini bazar habai muya kisi sa paitu bukha amsakai let angkha jagao sungje morning
11:30 थांमानि tabukpura pone 8 baji dongo tabuk se sok phayo no go ke bazar khaima rok hingga ke ang no tasi phunugi mali atam ni himale battery jute 1% je dong shungai hati khaimani ke japan video khaimali angkai ko takumbati kisa paitumani hingke ko alu bai rubi dikha alu bai toktui songnai hingke muya hingkangke tini songlia haipanoi ko helebi paikha muya bo hingke tini rugui simina sinai khana chasinai ani o jagao awan gura bo pai thangka hingke ang awan hingkangke khulna riyaman bagai hontali sima chasinai haipano khana morning o chanai hingke yango hingkangke ko tokti balu songnani bagai mosla rok ready khai paikha ginger risum pias hingke tei moso iko yango alu bo muni paika tokti bo hingke o jaga hingkangke sombai sidi riwi na kamo hingkangke sikang baja seri nanai yango hingke ko muya rugui rimani almost butirani si tongkai hingke tabuk kwrwi digra sinai yango hingke mosla baja khai ribai kai ko alu bai toktui songani bagai hingke noko grinder kri ni bagamsak mosla kaham ke paste khai miya hingke angoro kisa gora gora khai changnai tongma baise khai riu hingke tabuk hingkangke butui riwi rikha moji paikha hini hingke tomato bo kaisa add khai rikha tabuk hingkangke finally tokti rok add khai last o dhania riwi rikha hingke ani mui bo munkha tabuk hingke batima sogui tongo tabuk hingke mosdeng chana bagai thokni mui bai simi hingkangke chawi moja naiya mosdeng tongna nango moso yok yok khai hingke finally iko mosdeng bo dengi paikha tabuk hingke maisa sinai Next day. Aino hai Phung kaham jotono no tabuk hingkangke ko Phungni bagai mui boksari kamia rugui narjak ba tini hingkangke moso berama somrikha hingkangke no iko muni si tongkha tabuk last o risum riwi rikhe no paikha awan kri ni bagai awantrok khaimalia hontali riwi majaka tabuk hingkangke Phungni mai chawi paikha hingke fruits kisa chanai uskangni simi dragon fruits paijak tasi chajakya ko hingke o video clips hingkangke ang short video ni bagai snapma sa haipano blog video bo kisa dawai rikha hingke ko rawi paibai kha ang tabuk kisa chawi nagranai short video ni bagai snapoi tongma sango video actually khai hingke uskangni simi paiba se chana se muitu pok to ta sajaya tini se chana nayo so guys tini video sukjana bye bye malai fina next video